Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tili ndi mchitidwe otani, tili ndi khalidwe lotani, timaona bwanji iwo amene adadzipereka potumikira Ambuye m'njira zosiyanasiyana. What is our attitude towards those who devote their lives in serving Christ in various ways? Ansembe, asisteri, abusa, agrupa ndi ena wali wonse amene amadzipereka pa ntchito ya Ambuye. Mawu athu a tsiku lalero lomwe ndi Lamulungu la 13 Pachaka, pomwenso ndi pa 2 July chaka cha 2023, afuna ationetse kuti Chikhristu chikuyenera chizendetsedwa ndi chikondi cha Mulungu, komanso ife atumiki chikondi chathu pa iwo amene tikuwatumikira. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu, mutu wa 4 ndime 8 kulekeza 11, kudzawerenganso 13 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a George Matambo kuchokera ku Mbusa Wabwino Parish, Nsanje, mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Roma, mutu wa 6 ndime 3 kulekeza 4, kudzawerenganso ndime 8 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Catherine Mulambe kuchokera ku Mbusa Wabwino Parish, Nsanje, mu Diocese ya Chikwawa. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo mutu wa 10 ndime ya 37 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi ndi kudzifunsa kuti ndikutenga gawo lotani pothandiza iwo amene akufalitsa mthenga wabwino. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu, mutu 4 ndime ya 8 mpaka 11, ndikudzadumpha kupitiriranso ndime ya 14 mpaka 16. Mneneri Elisa adapita ku Sunemu, kumene kunkakhala mayi wina otchuka. Mayiyo adamuwumiriza Elisayo kuti adye chakudya ku nyumba kwake. Motero Elisa ankati akamadzera njira imeneyo, nthawi zonse ankapatuka ku nyumbako kukadya nawo. Tsono mayiyo adawuza mwamuna wake kuti, tsopano ndikudziwa kuti munthu amene amadutsa pano kawirikawiri ngoyera wa Mulungu. Tiyeni timmangire kachipinda kakang'ono kamwamba, ndipo timuyikiremo bedi, tebulo, mpando ndi nyale, kuti nthawi zonse akatichezera azitha kumakakhala m'menemo. Tsiku lina Elisa uja adafika ku Sunemu, nakalowa mkachipinda kamwamba kaja kuti akapumule m'menemo. Adafunsa mtumiki wake Gehazi kuti, nanga mayiyu timuchitire chiyani? Gehazi adayankha kuti, mayiyu ameneyu alibe mwana, ndipo mwamuna wake ngokalamba. Elisa adati, ukamuyitane. Ndipo atamuyitana, mayiyo adayima pa khomo. Tsono Elisa adawuza mayi uja kuti, pali nthawi yonga ino chaka chamawachi mudzakhala mukululuza mwana wamwamuna. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri.
Akuchokera m'buku la Aroma 6 ndime ya 3 mpaka 4 kuzapitirizanso ndime ya 8 mpaka 11. Kodi inu simukudziwa kuti tonse amene tinasanduka amodzi ndi Khristu Yesu pakubatizidwa ndi ubatizo omwewu tidasandukanso amodzi ndi Iye mu imfa yake? N'chifukwa chake pa ubatizo tidachita ngati kufa ndi kuyikidwa m'manda naye pamodzi, kuti monga Khristu adauka kwa akufa ndi mphamvu ya Atate, momwemonso ife tikhale ndi moyo watsopano. Tsono ngati tidafa pamodzi ndi Khristu, tikhulupirira kuti tidzakhalanso ndi moyo pamodzi ndi Iye. Tikudziwa kuti Khristu adauka kwa akufa, ndipo sadzafanso. Imfa ilibenso mphamvu pa Iye. Kufa kumene adafako kunali kufa kolekana ndi uchimo, ndipo adafa kamodzi kokhako. Tsono moyo umene ali nawo tsopano ndi moyo woperekedwa kwa Mulungu. Momwemonso inuyo mudzione ochita ngati kufa nkulekana ndi uchimo, koma okhala ndi moyo wotumikira Mulungu mogwirizana ndi Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mateyu mutu wa 10 ndime ya 37 kulekeza 42. Ophunzira 10 ndi awiri amenewa Yesu adawawuza kuti, munthu okonda bambo wake kapena mayi wake koposa ine ngosayenera kukhala ophunzira wanga, ndipo okonda mwana wake, mwamuna wake kapena mkazi wake koposa ine ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Amene sasenza mtanda wake ndi kumanditsata ngosayenera kukhala ophunzira wanga. Munthu oyesa kusunga moyo wake adzawutaya, ndipo otaya moyo wake chifukwa cha ine adzawusunga. Munthu okulandirani inu amalandira ine ndemwe, ndipo olandira ine amalandiranso iye uja amene adandituma. Munthu olandira nthumwi ya Mulungu chifukwa choti ndi nthumwi adzalandira mphotho ya munthu wa Mulungu. Olandira munthu olungama chifukwa choti ngolungama adzalandira mphotho ya munthu olungama. Ndipo aliyense opatsa ngakhale chikho cha madzi ozizira kwa mmodzi mwa ophunzira angawa chifukwa chakuti ngophunzira wanga, ndithu ndikunenetsa kuti ameneyo sadzalephera kulandira mphotho yake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero Lamulungu la 13 Pachaka, mayi wathu Eklesia dziko lonse afuna tilingalire ne special way kuti kodi inu ndine timatenga gawo lotani pothandiza iwo amene adadzipereka kale kuti atumikire Mulungu mwa njira yapadera. In mind tili ndi ansembe, asisteri, a brother, ndena onse amene akuvomera kuitana kwa Mulungu, ngakhale akulamphakati kumene, ngakhale amene adatenga maudindo mu mpingo wathu amakumana ndi zina zoti it goes outside their normal programs, their scheduled works, koma amenera adzipereke mwapadera. Ndicho linga chionera kuti mthenga wa Ambuye ufalike ponseponse. Timatengapo gawo lotani kuti anthu ngati amene acha tathandize. Mawu achiwiri akutionetsa udindo amene aliyense adalandira chifukwa cha ubatizo wake. Pa ubatizo tikuyenera kuti makhalidwe athu akale, makhalidwe athu akunyada, makhalidwe athu akudzimva oyerekedwa onse athe. Ambuye Yesu akutsindika mawu a mu Uthenga Wabwino
kuti the gospel must be driven by love as their motive. Ife poyambirira amene tikunena kuti anadzipereka mwapadera, akuyenera kuti iwo autumikire uthengawo chifukwa kungoyang'anapo chikondi cha Mulungu. Ndikatsogoza zosowa zanga, ndikatsogoza zofuna zanga, ndikatsogoza mphamvu ndi ulemerero, ndikatsogoza sukulu, ndikatsogoza kudziwika, utumiki undivuta, utumiki ukutivuta. Ambuye Yesu poyamba kunena kuti those amene adadzipereka kuti azintumikira Ambuye akuyenera atsogoze chikondi. Chikondi chake chotani? Ndakuti chisakhalenso ndi level yochifanizira. The love for Christ shouldn't be equated with anything else. Wotsatira ine akuyenera andikonde koposa abambo ake, andikonde koposa atate ake, andikonde koposa ana ake, koposa akazi ake, koposa any other human relationship. Nchifukwa chake mnyamata uja wachuma wina amene ananena kuti Ambuye ndizikutsatani koma mundilole ndikayike kaye maliro abambo anga, adamuza kuti aleke akufa ikana akufa okhaokha. Let the human needs take care for themselves. Wina ndendu jamanena kuti Ambuye ine ndizikutsatani komano ndangokwatira kumene, adamuza kuti ofuna kunditsata ine sayang'ana mbuyo. Lero poyang'ana ophunzira ake akuwauza kuti mundikonde ine koposa any other human relationship. Sakuyimira pokhapo, akunena kuti ataye ngakhale moyo wake omwe. So my love for Christ ikhale yoposa monga mmene ine ndimadzikondera ine mwini. Apato Ambuye afuna tidzipange declare our death warranty kuti ndifa ya Khristu. Aliyense moyo mwake atati alembe kuti ndidzafa chifukwa cha dzina la Khristu. Kale kazinali zona, kazinali zabodza, anthu amayimba nyimbo zandale. Zivute zitani ife Amalawi tiri pambuyo pa ujeni. Naitu nyimbo zandale anthu mpaka pano amayimba. Koma is it true? Ayi, ndi Khristu yekha amene tingaperekereko moyo wathu mpaka kumufera. Kenaka akunena kuti the minister of the gospel must be ready to receive help as well. Kuti akapereka moyo wake onse monga anachitira akhristu aja ku Macedonia, adapereka moyo wawo onse kwa Khristu, chinali chosavuta kuti iwo apereke zonsowa zawo kwa Khristu anzawo. Ndi Yesu Khristu akunena kuti iwo amene ndi atumikiwo akhalenso okonzeka kulandira help from others. Ndine wansembe ndimapemphera, komanso ndikhale okonzeka kupempha mapemphero a anthu ena. Ndikhale okonzeka kulandira chidzudzulo cha anthu ena. Ndikhale okonzeka kulandira maphunzitso a anthu ena. Ndikhalenso okonzeka kulandira ngakhale zosamalira moyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Izitu ndi zimene tikuziona m'mawu oyamba. Tikumva nkhani ya mneneri Elisha komanso wantchito wake Gehazi ndi mzimayi wina wa ku Shunami wolemera kwambiri, koma akuti analibe mwana. Koma mkatikati mwa kusauka kwake, mkatikati mwa kuvutika kwake, amachitira chisoni, amachitira chifundo, amathandiza mtumiki wa Mulungu Elisha. Amampatsa chakudya tsiku ndi tsiku. Kudzipereka kotere ndi zimene tikuziona m'mawu oyamba. Mayi wina wachuma wa ku Sunemu amene akuti ngakhala anali wachuma analibe mphatso ya mwana, koma chimene amachita nkusauka kwake, nkuvutika kwakemo, samasiya kutamanda Ambuye, kuthandiza Ambuye mu ntchito ya mthenga wabwino, makamaka kudzera mwa atumiki ake. Ndiye kuti amankozera chakudya every day mneneri Elisha. Sipokhapo ayi, anapempha anakambirana ndi mwamuna wake kuti bwanji timpatse chipinda cha mmwamba kuti azidakagwiragwira ntchito yake, azidzausa pano, azinyamukira pano kukagwira ntchito yake. Sitinamve zokambirana zawo, koma it's clear kuti anagwirizana, because the next thing Eliya anapatsidwa chipinda cha mmwamba. Ndiye chosangalatsa nchonena kuti Eliya ndi wantchito wake Gehazi atagwiragwira ntchito ija, pa nthawi imene anali kuchoka anafunsana kuti kodi mayi ameneyo pa zabwino zimene watichitira timutani. Credit to Gehazi, anali kudziwa zosowa za mayi uyo. Tikhale ndi mtima omadziwa zosowa za anzathu. Akuti mayi alibe mwana, bwanji timpempherere kwa Mulungu kuti ampatse mphatso ya mwana. Nchifukwa Ambuye Yesu akunena kuti amene alandira bwino munthu wa Mulungu, chifukwa yoti ndi munthu wa Mulungu,
adzalandira mphatso ya mtumiki wa Mulungu. Know what to expect and to beg from the man of God. Mzimayi sanapemphe ndiye, koma ndi Gehazi wantchito wake amene akudziwa kuti chosowa cha mayiyu chimene tingampatse ife chitha kukhala ichi mphatso ya mapemphero kuti Mulungu atsanyule madalitso ake. Ndipo choka kunena kuti nthawi ngati ino chaka chamawa mudzalandira mphatso ya mwana. Beautiful. Pali maphunzironso ena awiri atatu pamenepa. Choyambirira, ngakhale titakhala olemera chotani, timakhala ndi zosowa zathu m'moyo mwathu. Never dare to admire people's life without knowing their history. You don't know how they are suffering. Tilipo ambiri timati tikangona auji agula galimoto, auji zikuayendera, auji alipa promotion, timaguduka kuti naneso ndikhale ngati auje. Never admire people if you don't know their history. Mzimayi uyu ngakhala nali wachuma, ngakhale zinthu zimaoneka ngati zikumuyendera, amasowa mtendere chifukwa analibe mphatso ya mwana. Know people's history, know your own history, and know your needs. Chachiwiri, tikuona kuti analandira mphatso yoyenerera kwa atumiki a Mulungu. Chimene tingapemphe kwa atumiki a Mulungu ndi chimene iwo angakwanise kupereka. Mphatso yayikulu ndi mapemphero awo. Mphatso yayikulu ndi kutitengera ife pafupi ndi Mulungu. Koma taonani, malo monena kuti atumiki a Mulungu tizapempha mphatso ya mtumiki wa Mulungu, mphatso ya ophunzira a Yesu, timapempha zinthu zimene sizigwirizana ndi mayitanidwe yawo, sizigwirizana ndi zimene iwo angakwanitse. Wansembe ngatine mmalo momwe ndipempha kuti bambo ndidalitseni, bambo ndipempherereni, bambo ndithandizeni kuti ndilape machimo, bambo have this spiritual problem, adamabwera kwa ine kuti bambo mungandikongozeko 20,000. That's not a gift of man of God. The gift of man of God are spiritual gifts. Mupempheni akuthandizeni makhalidwe abwino, mupempheni akuthandizeni kuyanjana ndi Mulungu. But we must learn from Gehazi and Elisha. Anadziwa zosowa za mayi uyuyu. Yakwana nthawi mmalo momwe angodzifunsa kuti ndi chani chimene ena angandichitire, ndi chani chimene ena angandithandize, ndi chani chimene mpingo angandichitire, yoti malingana ndi mawu a tsiku la lero tizidzifunsa kuti ndingachitire chani mnzanga wa nyumba ino, ndingachitire chani makolo anga, ndingachitire chani mpingo wanga, ndingachitire chani dziko langa. Tikamapita ku mpingo tisamangokhala ndi nkhani yoyang'ana kuti mungandipezere malo a sukulu a mwana, hey abambo mungandigayire kolona, hey abambo no, what can I do pa chechi pano? Bambo mundilole ndidza cheche, bambo mundilole ndikhome chitseko chikugwacho, bambo mundilole. Christianity is not all about receiving, it's also a faith of giving. What can I contribute? Umve umene uli mdziko mwathu muno. Ndi chani pakati pathu pakuchuluka ma addiction, zina ndizi za gambling, pano tikuzitengera masewera umati ayi basi betting this and that. Believe you me, this issue of betting, if we are not serious, even you people in government, taguduka pano pereka ma license koma zikubweretsa mavuto. Ndrama zimene akuononga achinyamata athu zikumaoneka ngati zochepa chifukwa akumangotengeka akuti awina 24 million, awina 30 million, koma mukuona kuti mapeto azonse ndrama zimene akulowetsa achinyamatawa ayambaso makhalidwe akuba, because once it's an addiction afuna azipanga every day. Ndikupangapo chani pothetsa umphawi umene uli pakati pathu? What can I do to alleviate poverty in our country, in my village? Mona kuti ambiri kwacha mmamawa mmalo momwe akambirana kuti tithetsa bwanji umphawi, basi tubawo nakudya asunganidye eti kwina napeza azibambo mmachidziwa chigredala chikulambula nsewu, basi chichere mmawa atapinda manja kumango chiyang'anitsitsa ndi chimati chikapala pamabwera kadoti kosala nkupita umakasisita pamenepa tsiku lonse akatero apita kulanja ukadya sima abwera titukuka bwanji. What can I do to change my life? What can I do to change my country? What can I do kuthetsa umphawi? Kukhala ndithu anthu amene ali ndi ndalama kumangochita mpikisano ogula magalimoto, ogula mafoni, ogula basi mpikisano ongogula zinthu, material accumulation zimene sonse ziddatitenga popita kumanda. Ena mpaka adakagula maploti kumanda, umbombo ndi kumanda komwe. Lelo tidzifunse, what can I do to alleviate poverty? What can I do to alleviate moral decadence imene yalowa pakati pathu? Koma Ambuye sakunena kuti tili ndi udindo othandiza atumiki amthenga wabwino. The ultimate support that Jesus is looking from us is openness and acceptance that we are in need of spiritual healing. Choyambirira chimene Ambuye chauta akutipempha ifeyo chopereka chooneka ndi maso, tipereke mtima wathu otseguka kuti mawu akewo azigwira ntchito. Chachiwiri,
pomvetsera mawu amene alaliki a mulunguwo amapereka ndi kumasintha makhalidwe athu, pamenepo ndikuti tapereka nsembe yayikulu. Tisangolandiralandira kuti basi afather akuti amaseketsa, afather kaliwamba amalalika bwino, afather likutcha amalalika bwino, afather uchama ndiwaza, afather ntharika, afather kimwe achama ndigwira, basi nkungosekaseka kuti bambo mwalalika bwino. Koma tiziti akalalika moja nkukhala pasi, inenso ndikamvolaliki wanzanga ndikhale pansi nkunena kuti kodi mawuwa ndagwiritsa ntchito motani. Pamene ndiusintha mtima paja ndikuti ndikupereka mphatso yayikulu kwa atumiki aja imene iwo andipatsa kale, ndikuabwezera, ndikumbwezera Mulungu. Ndikupatseni chani Mulungu wanga, ndikupatseni chani Mulungu wanga, chosangalatsa, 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 tsiku la lero. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.